Deuxième exemple, on a une fonction f qui s'écrit sous la forme d'une racine carrée de x carré plus 2. هذه الفونكسيون تيتسمى الفونكسيون irrationnelle. تا هو اللاجدريه. وبالتالي باش تكون هذه ديريفابل خص تكون هذه اللي الوسط ديريفابل وخصها تكون ستريكتومون بوزيتيف سكي لو كا سور ار. في هذا ليكزامبل هاد الداله هادي بولينوم دونك ديريفابل سور ار وبوزيتيف حيت اكس كاري بوزيتيف زدتي عليها شي حاجه بوزيتيف تتبقى بوزيتيف. هادي بالنسبه لا ديريفابيليتي. بالنسبه لاستيوس دو كالكول الوغ عندنا راسين يو بصفه عامه يو خصها تكون strictement positif, dérivable. La dérivée d'elle, c'est u' sur 2 fois racine u. Voilà. Et donc pour appliquer l'astuce à la fonction f, pour tout x appartient à r, f' de x égale, alors là, on a prime, x au carré plus 2 prime sur 2 fois racine x au carré plus 2. Alors on continue le calcul. Alors x au carré plus 2 prime, on a 2x. 2 on a 0. Alors sur 2 racine x au carré plus 2. Alors 2 مع 2 va être simplifié, voilà, on a le produit. Alors faites attention à la simplification. إذا ما كانش لو برودوي بارتو الفوق والتحت ما يمكنش نسامبليفي sur x au carré plus 2. Voilà, هذه هي لا فورمول فينال. Et donc هذه هي f'. Passons maintenant à une autre formule. Alors la dernière اللي غادي ندير لكم هنا في هذه الفيديو. Astuce numéro 7. Alors une astuce اللي هي ملي تيكون عندي u à la puissance n. N un élément de n étoile. Alors, باش ندير la dérivée ديال u à la puissance n هي n fois u à la puissance n moins 1 بحال تنتعامل مع x أس n ولكن هنا كاينه sous-entendu كاينه واحد u'. دونك هذه هي l'astuce ديال la puissance. Voilà. نحاولوا نطبقها على une fonction trigonométrique pour chaque x un élément de r. Alors ناخذ une fonction trigonométrique مثلا cosinus à la puissance 3 de x. Donc, tout d'abord je rappelle que les fonctions sinus ou cosinus sont dérivables sur r. La fonction tangente est dérivable sur l'ensemble de définitions d'elle. Il y a r sauf les nombres qui s'écrivent sous la forme de pi sur 2 plus kpi. هذه ديريفابل سور ار. نطبق لا فورمول. باش تفكروا عندي واحد لاستيوس باش نبقاو عاقلين على لي ديريفي ديال لا فونكسيون سينوس والكوسينوس. هنا عندنا في لاكس ديال سينوس سينوس الفوق موان سينوس لتحت. لاكس ديال كوسينوس كوسينوس في اليمين موان كوسينوس في اليسار. الا بغيت لا ديريفي تنمشي في هذا لو سونس تو سامبلومون. اذا لا ديريفي ديال السينوس هي الكوس، لا ديريفي ديال الكوس هي موان سين، la dérivée ديال موان سين هي موان كوس، la dérivée ديال موان كوس هي سين. الوغ هادي استيوس باش تبقى عاقل على لي ديريفي. دابا نطبقوا لا رègle. C'est 3 cos à la puissance 3 moins 1 et donc c'est cos à la puissance 2 fois cosinus x prime. Donc c'est 3 cos x à la puissance 2 fois moins sinus. Alors how est le moins? Je le mets devant les calculs. On a sinus x. Voilà. وبهاد الامثله غادي تكون فهمتي من ناحيه القواعد ديال الاشتقاق، وكل مره عندك ان اكزامبل باش تعرف لابليكاسيون ديالو كيفاش دايره. دابا غادي نعطيكم ان اكزرسيس بور سونطريني وديروه بوحدكم. سي بون.